月月 month 他下个月回来，他下个月回来 He will come back next month. How date 今天几号？今天几号？ What date is today? 星期week 我下个星期有考试。我下个星期有考试。I have exam next week. 分钟 minute or minutes 我有10分钟。我有10分钟。I have 10 minutes. 现在 now 我现在学习。我现在学习。I study now. 时候 time moment 爸爸什么时候休息？爸爸什么时候休息？ What time does father have rest? 爸爸他爸爸在英国。他爸爸在英国。His father is in England. 妈妈 mother 我妈妈是医生。我妈妈是医生。My mother is doctor. 儿子 son 他儿子在学校。他儿子在学校。His son is in the school. 女儿 daughter 阿狸没有女儿。阿狸没有女儿。Ali has no daughter.